Laa'in tinyehoq re naq wankeb' xmaak li neke'tuulak chan. Jo'eb' ajwi' li neke'muxuk kaxaar. Jo'eb' ajwi' li neke'xpatz' link'ab'a' yal rik'in tik'ti'. Ut laa'in ajwi' tinyehoq re naq wan ajwi' xmaakeb' li ink'a' neke'xtoj chi tz'aqal aj k'anjel, chan. Jo'eb' ajwi' li neke'rahob'tesin reheb' li xmalka'an ut eb' li neke'rahob'tesin reheb' li maak'a' xyuwa', jo'eb' ajwi' li neke'xb'aanu rahilal reheb' jalan tenamit, chi moko neke'xxuwa wu laa'in, chan li Qaawa' li q'axal nim xwankil. Raatin li Qaawa' Dios. A su nombre. Jarub naxye li amén. Sal el Bueno, había mi, mi esposa en ben. Yal tinye mi esposa en ben. Bueno, había maq. Chan li nimajwal Dios. Habix li Dios. La hincha. Creo que nakataw ru naxye latin laa'in. Entonces naxye naq maa'ani chik junaq jo' li Dios. Sa' laach'ool. Li Nimajwal Dios yo xyeeb'al chi jo'ka'in chan, Laa'in ok we chi raqok aatin sa' eeb'een chan. K'aru pe' yo chi nach'ok sa' qab'een hermaan? Raqb'a aatin. K'aru pe' li yo chi nach'ok sa' ruuchich'och'? Raqb'a aatin. Chanchan ta naq nakaye, Es kawaleb' mas yo chi numtaak sa' k'aleb'aal, mas yo chi numtaak li relq'. K'aru nakajayali sa' xb'een? Ma ta che ma ta ak xe'ye re polisiiy xe'chalk chi xoke'k te'xkanab' raj elq'ak sa' qak'aleb'aal. Bueno, k'aru nakawoyb'en sa' xb'een re naq tchape'q k'ame'q sa' sa' xk'ab'a' sa' tz'alam. Amén. Ut li Qaawa' Dios, a'an ajwi' li yoo chaq xjayalinkil chan sa' eeb'een chan laa'ex anihex. Aniheb'? Ani pe' sa' b'een yoo chaq xjosq'il li Qaawa' Dios yookat rab'inkil? Moko sa' aab'een ta laa'at li wankat sa' xyaalal, amén, kuy inmaak. Moko sa' aab'een ta laa'at li wankat sa' tiikilal. Moko sa' aab'een ta laa'at li wankat sa' chaab'ilal. Moko sa' aab'een ta laa'at li wankat, hermaan, jo' naraj li Dios. Ahí sí, maak'a' taaxuwa, maak'a' taak'oxla, chalq ta li raqb'a aatin, chalq ta xjosq'il li Dios, chalq ta chixjunil, laa'at maak'a' taak'oxla chan. Ab'an chan li Qaawa', ab'i chi chaab'il hermaan, Laa'in tinchalq chi raqok aatin sa' eeb'een. Ah. Pero ani sa' b'een? Ani sa' b'een chalq li Dios chi raqok aatin chan? Número uno. Laa'in tinyehoq re naq li wankeb' ab'i Kuyumaq inmaak, ink'ehaq leer chi chaab'il, ab'ihomaq chi chaab'il. Número uno, wi taawaj xk'ehaq grabar, grábalo. Re naq tkanaaq sa' aawaam, sa' aach'ool wulaj wulaj taawab'i. Ab'i, li Dios chal re chi raqok aatin sa' eeb'een chan, pero ab'anan chan, laa'in ajwi' chan tinyehoq re naq wank xmaakeb' ani neke' ani pe' li neke'tuulak chan. Sa' laach'ool. Laa'in chan li Dios tinyehoq re chan naq wankeb' xmaak chan li neke'tuulak chan. Laa'in chan ani li Dios. A'an a'an li xb'een chan. Laa'in tinyehoq re naq wankeb' xmaak li neke'tuulak chan. Ab'i taawab'i, kuy inmaak mare wan aawe nakattuulak, pues lo siento mucho. Raatin li Dios, raatin li Dios, maachan tinmuq, maachan tinjal. Mare wank ink'a' neke'xkuy xxiweb' xyeeb'al, pero a'in hermaan, qatawaq ru ex kristiaan, qatawaq ru ex was wiitz'in. Match'a'ajko'k sa' xb'een junaq aj yehol raatin li Yos, porque laj yehol raatin li Yos yo risinkil li maak sa' xb'een li b'ar took'a'uxlaq b'ayaq rik'in laj raqol aatin, chan. Aranaq ok'oxlak b'ayaq qontz'oqolaq chan chi rik'in li Dios chan li maa'ani tkole'q chiru li xjosq'il chan aran maak'a' junaq li b'e b'arwi' taaq'otb'en li xjosq'il li Dios chan aran maab'ar truuq taamuq aawib' sa' jun kutan Wi ta raj taaye raj laa'at ma tine'xnaw ta ani tintuula, ani tink'e xyajel, ani tink'e chi xawanki ch'och', xawanki kik, xawan k'a'aq re ru, maa'ani tnawoq we. Está bien, pero Dios yo xyeeb'al, tinwulaq laa'in chi raqok aatin chan, laa'in tinyooq re wale chan, naq alaj tuul chan, traqoq aatin li Dios sa' xb'een chan. Hello? Yo'kat Está bien xsutiiq chaq rib' chirix aawochoch. Mare wank k'aru xmuq chi sa' xxuk aach'och', xxuk aach'aat, xuk b'araq aawe. Pero laa'at chan li Qaawa' Dios. Ab'i naxye. Por eso laa'o laj paab'anel moqak'e juzgar, mo moqak'e qaley sa' xb'een junaq aj tuul. Amén. Maab'ak junaq porque waye' chaq lix Dios. Sa' la ch'ool. Wank k'aleb'aal neke'xye, bueno, qakamsihaq mas yo chi k'ayk, qak'ehaq chi xixam, qak'ehaq chi gasoliin, chankeb' neke'xk'e, hasta wank aj paab'anel naxye, qakub'si xtz'aq xgasoliinul, qachapaq, qab'ak'aq, qak'ataq sa' campo. Toj maji' xjoonalil awa', chan li Dios. Laa'in li chalk we, chan li Qaawa' Dios, ab'ihomaq, laa'in tinchal chi raqok aatin. Ani li Dios, chan, k'ulun chaq re chi raqok aatin. Ani sa' xb'een, chan, tixtikib' raqok aatin, chan, sa' xb'eeneb' li xb'een, chan, sa' xb'eeneb' li neke'tuulak, chan. Amén. K'aru aj e laa'at kixtuula aakach'in, kixtuula na' wank wan aran k'ulunk chaq laj eechal re xyu'am. Ma wank naq k'erib' chi se'maak rik'in xkamsinkil? Ma wank naq ok xjosq'il li Yos sa' xb'een tat-ok k'eeb'al reeqaj? Porque Jesús kixye, Li xk'ehok rahilal sa' aab'een maak'e reeqaj rik'in rahilal, chan. Pero k'a'ut tawi' naq jo'kan xye li Jesús naq li ani trahob'tesinq aawe maarahob'tesi, chan. Ani k'ehok rahilal aawe, chan, maak'e rahilal re, chan. Pero k'a'ut, Jesús, k'a'ut? Moko naraj ta naxye naq laa'at taraj yat por ser tonto wanqat raj aran ink'a' hermano es que Dios yo xyeeb'al soy el que soy y laa'in chan li Qaawa' Dios laa'in k'ulunk we chi ok aatin tintikib' rik'ineb' chan xyeeb'aleb' re chan li wankeb' xmaak a'aneb' laj tuul chan. A'aneb' a'an li xb'een tink'uteb' chi aatin chan li Dios. A'aneb' a'an xb'een tinye reheb' naq wankeb' xmaak a'aneb' laj tuul chan. A'aneb' a'an xb'een wa chan. Por eso laa'at aj paab'anel, laa'at hermano, laa'at was wiitz'in, wi tanawanq junaq yib' ru xna'leb' sa' k'aleb'aal, kanab' wan aran. Porque Dios yo xyeeb'al. Li Qaawa' li Nimajwal Dios kixye, Laa'in tinchal chi raqok aatin sa' eeb'een. Laa'in tinyehoq re naq wankeb' xmaak li neke'tuulak ab'i. Laa'in tinyehoq re naq wankeb' xmaak. Moko laa'at ta chan li Dios. Sa laach'ool. Moko laa'at ta tat-ok xtz'ajninkil laawuq' rik'in xk'eeb'al reeqaj chan li Qaawa', toj laa'in tink'ulunq chi xb'aanunkil li raqb'a aatin. Pero k'a'ut naq laa'at hermaan taawaj raqok aatin sa' xb'eeneb' li xanaw kami xb'aanu aawe, a'in xb'aanu aawe, a'in xk'ehok laayajel, a'in x'awok laayajel, ut laa'at tye, K'iraaqin wan. Chalq wan inmetz'ew, Dios wank we we, wa'aq wa chi jun poaq we aj po, k'iraj ki we. Dios yo xyeeb'al, laa'in li laa'inin chan. Yo soy el que soy. Mare taaye ke, es que laa'at sa nakaye ma xe'xtuula tab'i', hermano. Tink'ut raj chawu waye' xk'atq linsa' xuwajel. Tink'ut raj chawu a'an taak'e raj reetal. Mare taaye, Es que a Efraín sa naxk'e predicar, ma yo chi tuulak naq jo'kan naq maak'a' naraj wi'. Hermano, waye' k'atq insa' xuwajel. Xuwajel a waye' hermano. Jo' sipo, jo' och'e', chanchan chik li xul li ne'xkanab'. Pero inyaq aawe, wi traj laa'in ink'a' nawil li Biblia, wi traj laa'in ink'a' ninnaw xyaalal li kuyuk maak uxtaananki uj, ma hora ninyaaka na'leb' a'in? Ma hora ninyaake kuy hermaan, maak'e reeqaj, wi laa'in xb'een xink'ehok reeqaj, wi laa'in xb'een xinko' xpatz'b'al, no se puede. Kama' ta naye jun aatin, xb'een laa'o aj k'anjel, tqil, tohe'xyal, tohe'xtuula, y después qayehaq naq tento xkuyb'al, tento xnumsinkil, tento hermano xnume'k chi sa' ut tento naq tqakuy chi junil. Maachan tinye aawe naq qakuyaqeb' xmaak wi laa'in ink'a' te'xb'aanu we laa'in. Sa' leech'ool. Por eso, hermano, kama' yo xyeeb'al li Qaawa' Dios naq li Qaawa' k'ulun re chi raqok aatin chan, tikla re xyeeb'al li Dios rik'ineb' chan li neke'tuulak. Yo, bueno, yo'qeb' aran. Anaqwan tooxik sa' número dos. B'ar wank li xkab'il li xye li Dios? Ab'i. Jo'eb' ajwi' li neke'muxuk kaxaar. Bueno. Bueno, creo que oni bay b'ayaq qayi. Bueno, ab'imaq chi chaab'il. Hermano, li xkab'il chan li tink'ulunk xyeeb'aleb' re naq wankeb' li xmaak chan li Dios sa' xb'eeneb' li yookeb' chi juk'uk sumsu chan, muxuk sumsu chan, Yookeb' chi ok rik'ineb' li sumsuukil winq, sumsuukil ixq, chan. Amén. Ma te'x ma te'xk'ul xtojb'al li rix li yookeb' chi ok rik'in li sumsuukil kristiaan? Te'xk'ul, te'xk'ul xtojb'al li rix, chan. Yookat chab'inkil? Te'xtoj rix chan li yookeb' chi muxuk kaxaar. Ani li kaxaar? A'aneb' li sumsuukil kristiaan. Wankeb' hermano, wankeb' hermana moko neke'xtz'il ta chik rix ma sumsu a ixq wale', ma sumsu a winq wale', ka'ajwi' nax'ok xsumenkil li ru, x'ok xyeeb'al re, jo'q'e tqil qib', jo'q'e tqab'aanu a'in. Hermano, mare laa'at, mare nakaye K'a' nikine'ril, k'a' nikine'xnaw, moko ninye ta b'ayaq, maak'a' ninseeraq'i k'aru ninb'aanu. Está bien, pero Dios yo xyeeb'al, laa'in tinyehoq reheb' chan li neke'muxuk kaxaar, te'xtoj xmaakeb' chan. Por eso laa'at saaj ixq maasume junaq winq sumsuukil winq. Jo'kan ajwi' laa'at saaj winq maasume junaq ixq sumsuukil ixq. Mayajayeb' li ixq, mayajayeb' li winq. Ix ta taawaj millones, winq ta taawaj millones. Maya sa' xk'ab'a' a'an naq tchalq li Qaawa' Dios ut tattz'eqtaana chi junajwa ye rik'in jun q'oqyink wi q'oqyink, hermano, sab'aanu. K'e reetal yo xyeeb'al li Qaawa' Dios jo'keb' ajwi' li neke'muxuk kaxaar chan. Por eso moko ka'aj ta wi' li neke'wulak chi muxuk re li jun sumal, Wank hoonal laa'at yookat xmuxb'al laasumlajik. Amén. Wankeb' hermaan anaqwan moko najpatz' ta re naq xwulak chi saq li raq' sa' x'artal li Dios, toj yo ajwi' chi maakob'k, toj yo ajwi' chi ko'b'eetak yumb'eetak at li Dios. Amén. Wankeb' aj paab'anel, aunque xe'wulak sa' x'artal li Dios, wank xsaqi velo, pero moko najpatz' ta jun tz'uqulaq ma xwulak sa' x'artal li Dios chi saq xb'eel. A hermana ix. Sak'a chi tik'ok kristiaan. Ut ma ma nakak'oxla laa'at, porque naman neke'xye, ak qe hermaan, ak we tana, ink'a' mas nawoxloq'in sumaatin, ak re, pero nakuy inmaak, maak'a' ninraj wi', maak'a' naxye wi' inb'eelom. Aab'eelom maak'a' naxye ko'. Aawixaqil maak'a' naxye wa'. Pero b'ar tatnume'q re li Dios xyeeb'al li Dios? B'ar tatnume'q? Chan ru tatnume'q aran? Truuq tat-ok xyeeb'al, ah, ma xawil aawe, ma xatnume' aran, está bien. Yaal a'an maji nawil li we. Pero ab'anan, b'ar tatnume'q re li Dios xyeeb'al li Dios li neke'xmux xsumlajikeb' chan teb'inye ajwi' reheb' chan naq xk'ulub' te'xtoj xmaakeb' chan. Por eso, hermano winq, mare laa'at, hermano winq, mare nakaye sa' aach'ool matnaw wixaqil naq yooqin chi aatinank jalan chik li ixq aunque sumsuukat. Mak'ajo' ta kixtoq'ob'a li ru li yookat awa'. K'a'ut naq naqaye chi kama'an? Porque yo xyeeb'al li raatin li Dios, tinchal chi raqok aatin sa' xb'eeneb' chan li neke'xmux kaxaar. Chan ru li muxuk kaxaar, hermano Efraín? Li muxuk kaxaar, porque wank neke'xye, wank chi jalan li we bos. Ani xk'ab'a'? Ah, xTeresita. Sumsuukat raj. Eh, matnaw wixaqil, ya ka'sut ajwi', chan. Mare laa'at xsach sa' aach'ool, mare ka'sut xatwank rik'in junaq li ixq aunque sumsuukat rik'in aawixaqil. Mare xsach sa' aach'ool jun pook li pook anaqwan k'a' naq sa' aach'ool. Pero le' taqe'q maajun sachb'il. Rik'in li Qaawa' hermaan maajun sachb'il. Mare taaye jun sut ajwi' hermano Efraín xinmaakob'k xink'e traicionar wixaqil. Ma sumsukat? Eh, pero jun sut kixinb'aanu. Pero li Qaawa' yo xyeeb'al naq tink'e raqb'a aatin sa' xb'eeneb' a'in chan. Por eso laa'at li nakatsumla, chak'oxlahaq wa chi chaab'il. Amén. Li sumlaak, hermano, moko b'atz'unk ta tz'aqal a'an. Porque naab'aleb' anaqwan, hermaan, ak xk'ehomeb' ganar li xb'alb'a. Mare ink'a' yo chi elq'ak, mare ink'a' yo chi kalaak, pero yo xmuxb'al li xsumlajik, ak xk'ehom ganar li xb'alb'a chikan. Moko chankin ta laa'in, ab'i naxye li Qaawa' Dios, laa'in tinyehoq re naq wankeb' xmaak li neke'xmux kaxaar. Ab'i. Número 3. Jo'keb' ajwi' li neke'xpatz' link'ab'a' ya rik'in tik'ti'. Li neke'xpatz' ink'ab'a' ya rik'in tik'ti' chan, tinraqoq aatin sa' xb'eeneb'. Ab'i. Ma ink'a' nakapatz' Qaawa' rik'in aatik'ti'? Dios, chaq'al ru naq yal laawixaqil hermano winq. Naxnaw li Dios at sumiwamak k'a' yookin chanaawe. Toq'ob' eeru. Mas toq'ob' eeru ke chiru taraj tara ke chiru raj tixye aawe xinpalto. Dios kuy inmaak. Está bien, puede que Dios tixkuy xmaak jo' laasumaatin. Pero wi nakaye re laab'eelom, malaj re laamama, malaj re laapapa, malaj reheb' aafamiil, naxnaw li Yos maak'a' yookin. Estás perdido. Wank anaqwan xsach b'ayaq k'aru sa' ochoch. K'aru neke'xye? K'aru naxye li li hermaan? K'aru naxye li hermano? Naxnaw li Yos maak'a' ninch'e'. Ab'i, neke'xpatz' li Dios. Pero k'aru neke'xpatz' li Dios? Porque neke'xye naq Ah, ma xapatz' li Dios. Ah, bueno, entonces maajun junaq cristian patz' k'ab'a' li Dios tento naq paab'anb'il a'an. Ab'i? Dios, toq'ob'al ru li kristiaan li nayehok re chi kama'in. Anaqwan inyaq aawe wankat sa' trab'aaj, inyaq aawe, kuyumaq inmaak wan intrab'aaj, kuyumaq inmaak hermaan. Mare xab'aanu, pues kuy inmaak. Mare k'aru junaq trab'aaj yib' ru xeb'aanu. Bueno, ab'ihomaq. Mare sa' lee trab'aaj, mare Mare laa'at xatb'aanu re yib' ru xab'aanu, pero laa'at xaye, Kim ayi' sa' inna'aj xigonqin sa' na'aj. Bueno, mare xk'ulunk aj ilol re trabajan. Ut laa'at mare xaye, Naxnaw li Dios, moko laa'in xinb'aanu re, moko xwil ta li xb'aanu re. Laa'in maak'a' xinb'aanu, ma yaal, eh, naxnaw lin yuwa'. Bueno. Lo siento mucho, mijo. Yo xyeeb'al li Qaawa' Dios, Tinraqoq aatin sa' xb'eeneb' chan li neke'xpatz' ink'ab'a' rik'in tik'ti' chan. Yookat chirab'inkil? Ma b'ayeb' a saaj ixq anaqwan, a saaj winq anaqwan, hermano. Naab'al a saaj winq naq ye re saaj ixq, ay, naxnaw li Dios, ayos, amor mío, naxnaw li Dios, ka'aj Wi laa'at chan maapaab' akasaak a'an. Amén. Mare truuq ta, mare truuq ye laach'ina laach'ina novia, ma ka'ajwi' laa'in, eh, ayos, Dios, ka'ajwi' laa'in. Ma wan infoto sa' perfil, eh, eh, wan, ayos, sabi taawab'i ka'ajli wi' laa'in. Ay, Dios mío. Amén. Por eso cuencha banu. Wi xatmaakob'k k'e reconocer para que re nak'atatmaakob'k chiru tz'aqal li Dios laa'at. Pero k'aru tinb'aanu hermano Efraín? Mare tinrisi inpatron, laa'in xinb'aanu re. Ke chiru naq li winq hermano a'an nanaw re ma tatrisi ma ink'a' tatrisi. Ha chiru naq tat-ok xpatz'b'al xk'ab'a' li Dios. Ha, ahí sí estás acabado. Amén. K'aru aj e naq chiru li winq taapatz' xk'ab'a' Dios? Ma kole'k yookat nakak'oxla? Ink'a'. Yookat xch'ikb'al aawib' mismo rik'in xtz'uumal aawe sa' xchamal li xb'alb'a. Weent chab'aanu, at inhermaan. Wi taaye naq ink'a', ink'a', chan. Wi taaye naq laa'in, laa'in. Pero yo xyeeb'al li Qaawa' li neke'patz'ok xk'ab'a' li Dios rik'in tik'ti', chan, laa'in tinraqoq aatin sa' xb'eeneb'. Kanab' xpatz'b'al xk'ab'a' li Dios rik'in tik'ti'. Ma b'ayeb' hermano winq neke'xye, naxnaw lin Ajaw Dios, maak'a' yookin, chan ke'xk'e. Naxnaw tz'aqal lin Diosito lindo, Dios, maak'a' yookin, chan. K'a'ut pura naxpatz' li Dios? Porque traj tpaab'aaq. K'a'ut pura neke'xpatz' li Dios, hermaan? Porque te'raj naq te'paab'aaq. Sa' xch'ooleb' a'an naq us sa' yookeb' at li Dios. Dios yo xyeeb'al. Laa'in wulak we xraqb'al aatin sa' xb'eeneb' a kristiaan a'an chan. Por eso, hermano, weent chab'aanu. Mat-ok chi patz'ok xk'ab'a' Dios, mare tik'ti'ik yookat. Mare molok aatin yookat chaq, maapatz' xk'ab'a' Dios aran. Maach'ik xk'ab'a' li Yos sa' aawaatin, sa' atik'ti', sa' sa' laa'aab' aj aatin. Koxb'eenaq xtoq'ob'al aawu, chan li Qaawa' naq tinraqoq aatin sa' aab'een, chan. A'an li número 3. Número 4. Ut laa'in ajwi' tinyehoq re naq wank ka'ajwi' xmaakeb' li neke'x Ab'i, li ink'a' neke'xtoj chi tz'aqal laj k'anjel, chan. Amén. Laa'in ajwi' tinyehoq re naq wankeb' xmaak li ink'a' neke'xtoj chi tz'aqal laj k'anjel. Ma wank eere laa'ex xmoos k'a' neke'xtoje' chi tz'aqal? Ma wank eere? Ma wank aawe laa'at k'a' nakattoje' chi tz'aqal? Neke'xye aawe, hay naatojb'al tink'e. Ut naq nawulak li pago, moko tz'aqal ta neke'xk'e aawe. Entonces, ma te'raqe'q aatin sa' xb'eeneb' a kristiaan a'an xb'aan li Dios? K'a'ru naxye xewab'i? Ma te'xk'ul xtojb'aleb' xmaak eb' a yookeb' chi b'aanunk re a'in? Tixtoj irix chan. Te'xtoj irix chan eb' li kristiaan chan li ink'a' neke'xtoj laj k'anjel sa' xq'ehil chi tz'aqal chan. Mare laa'at hermaan junaq ch'ina hermaan mare wankeb' aamoos sa' yi Guatemal kuyumaq inmaak kuyumaq inmaak moko ninye chi naq laa'at ink'a' mare yaju yaju xyeeb'al naq mare Mare laa'at wankeb' aamoos ayi' Watemaal ut laa'at nakaye reheb' b'aanumaq intrab'aaj texintoj chi chaab'il. Pero wi laa'at ink'a' nakab'aanu li k'a'ru nakaye chan li Dios, laa'in tink'e xtojb'al rix li yookat xb'aanunkil chan. Bueno. B'aanu kuent laa'at li patron arin Guatemala. Wi wankeb' aatrab'ajinel, tojeb' jo' xaye reheb'. Porque yookat rab'inkil yo xyeeb'al li Dios, laa'in tink'e xtojb'al xmaakeb' chan li ink'a' neke'xtoj chi tz'aqal laj k'anjel chan. Tink'e xtojb'al li xmaakeb' chan. Por eso, hermano, kilaat nawank honal naq wank cho'q patron laa'at, tojeb' laamoos jo' xaye reheb'. K'e reheb' li k'aru xaye reheb'. K'a'ut, hermano Efraín? Porque Dios yo xyeeb'al naq wi ink'a' nakatoj laamoos jo' xaye, laa'in tinchalq, tink'e xtojb'al rix laamaak. K'a' chik ru xkomon naxye? Jo'eb' ajwi' li neke'rahob'tesin reheb' li xmalka'an. Bueno. Ab'i chi chaab'il. Li ani neke'rahob'tesin li xmalka'an chan, laa'in tinraq ajwi' aatin sa' xb'eeneb' chan. Anaqwan tinpatz' aawe, chan kiru nakawileb' xmalka'an laa'at? Ma nakawileb' xtoq'ob'al li ru? Ma nakatenq'aheb' b'ayaq? Ma nakak'e jun libraqeb' x'asuukr? Ma nakak'e jun t'orolaq xxab'oneb'? Wi laa'at nakamajewoheb' chan, naab'al neke'xye, Wale' chi leq'e laj xa'an patz'al asuuk, meek'ul chik! Awaye' wi' chaq rumrut xpatz'b'al k'aru re, chan neke'xk'e. Amén. Meek'ul li xa'an wale, yena rumrut xpatz'b'al k'aru re. Yo xyeeb'al li Qaawa' Dios. Mare sa mare sa wankat anaqwan. Mare ch'ina'us wankat anaqwan. Mare nakamajewaeb' li xmalka'an, mare xik' nakakileb' chan li Qaawa' Dios. Pero laa'in chan li Qaawa', oyb'en wa li we laa'in naq tinwulaq aawe laa'at chan. Li neke'majewan li xmalka'an chan, laa'in naq kitiraqoq aatin sa' xb'eeneb' a'an chan. Majayeb' xmalka'an sa' tenamit hermaan, Señor. Dios, Dios chisob'tesink reheb' li neke'xk'e publicar, neke'xtenq'a xmalka'an, wi jun a 300, 500 quetzales, waye' jun a víveres, xink'e chaq waye' k'ul. ¡Qué bendición! Pero xb'aanuhaqeb' ajwi' taraj hermaan re xb'aanunkil jo' naxye li Dios, ink'a' taraj jo' jun li fama te'raj xb'aanunkil a'an. Amén. Mare taaye laat, pero ma nakab'aman Efraín bek'a b'enaqil sa' publicación, hermano. Naxye li Qaawa' li naxk'e laanim uq', maak'e chixnaw aatz'e, chan. Amén. Chan li Biblia. Por eso, hermano, maamajewa junaq xmalka'an. Mare sa' laak'aleb'aal wankeb' li ixq xmalka'an, mare maak'a' chi xb'eelom. Wi laa'at at po nakat-ok xmajewankileb' chan li Dios, k'aru pe tb'aanu li Dios reheb' li neke'majewan li xmalka'an chan? Tinraq aatin sa' xb'eeneb' chan. Majayeb' alalb'ej anaqwan hermaan xiikil xik'al narix junaq xmama mare xkam xyuwa'. Mare li yuwa'b'ej toj yo'yo, mare li na'b'ej kikam, mas xik achi neke'ril. Ut li Qaawa' Dios xyeeb'al, wi laa'ex xik' nekerileb' li junaatal winq, junaatal ix chan, yo xyeeb'al li Dios tinraq aatin sa' eeb'een chan. Wi wank junaq xmalka'an, mare puede que a mamá, Porque wankeb' alalb'ej hermaan xkam li xpapa'eb' neke'xye qayiib'aq aawochoch na ara wanqat la aajunes wanqat mas pero al mare mare te'xch'iila li al mare te'xjosq'i al mas us aajunes tqak'e mamá toq'ob' aawu ma xatk'e tib'ixaq aajunes laa'at xatk'i chaq amén Ma, ma, maajunes yiib' aawochoch aapori mamá naq xjunes taak'e laa'at mare xkam xpori laapori yuwa'. Amén. Chanawaq b'ayaq xk'uulankil laayu'am, chanawaq b'ayaq xk'amb'al aawib' sa' usilal rik'in li Nimajwal Yos, yo xyeeb'al li Qaawa' taawab'i wi junaq xik' na'ilok re xmalka'an li neke'majewank xmalka'an te'xtoj rix chan. Wankeb' anaqwan hermaan ak xsek' li x'aweel. A'an a'in xsek' li x'aweel. Maa'ani twa'aq aran. Ak re wi', ak re wi' ruk'a', re wi' xwa, re wi' k'aru nach'e'ok wi', re. Meech'e' laa'ex. K'aru xk'ab'a' a'an? Majewank. K'aru xk'ab'a' a'an? Tz'eqtaanank. Ut li Qaawa' Yos yo xyeeb'al, Ab'i naxye chi kama'in, Ut wank ajwi' li xmaakeb' cha'an jo'eb' ajwi' li neke'rahob'tesin reheb' li xmalka'an. K'aru yookat re aamama laa'at mare xkam aayuwa'? K'aru yookat re aayuwa' laa'at mare xkam laamama? Mare laa'at mejor aj paab'anel sa' junaq iglees. Mare laa'at ngaye 100% aj paab'anel, pero mare laamama, mare laapapa Mare xjuneseb' aj chik, mare k'a' yookat xraab'aleb' at Dios, maak'a' aj yookat. Amén. Maja yuwa'b'ej anaqwan k'a' wa'jenaq k'a'ut. Porque wank rochoch xjunes. Neke'xye re laj xk'ajol, moko tachalk ta chi titz'ok ayi'. Ajan aj e naxqayiib' aawochoch aran wanqat. Naab'al alalb'ej neke'xye, K'amon chik ayuwa', toj kawat b'iwi'naq, chankeb' re li po. Ma b'a'yeb' alalb'ej anaqwan hermaan moko neke'raj ta chirix xyuwa'eb' hermaan naq wankeb' rik'in? K'amon a papá, tojo' tojo' b'ikiwan a 78 a 80, k'am junaq it'uq, chan re. Será que la papá a'an wan chi xkawilal, wan chi xmetz'ew, hermano? Mi ink'a' nakak'e reetal naq laa'at achi tatb'aanunq li usilal re, taawil, taak'e raj chi wa'ak, maak'e chi trab'ajik. Mojo' re a'an, wank qatumin a papá, k'amon kich'ik. Ink'a' nakatz'aq x'otan, laa'at xatk'iiras chi raasisa. Ink'a' nakak'oxla b'ayaq chanru xatk'iires chaq laa'at o naxwulak sa' xjoonalil naq xcheeko', ink'a' raj chi laa'at tatb'aanunq li usilal a'an. Ut li Qaawa' yo xyeeb'al chi kama'ini, Jo'kan ajwi' li neke'rahob'tesin reheb' li xmalka'an te'xtoj rix li xmaakeb', chan. Ma b'a'yeb' alalb'ej anaqwan hermaan neke'ril naq wankeb' xmama' toj mero kaw b'ayaq neke'xye, Xatk'ame' raj amama'. Toj kawat ixqat toj tz'aqal chi taawendil junaq li winq chankeb' re xpori mamá ti Dios santo. Ink'a' nakanaw naq laa mamá ak xche'ko' ma wan chi xkawilal xpuch'al junaq xwex junaq li winq. Maak'e waraj chi trab'ajik laa'at k'a'ut porque jultikaq aawe naq laa'at xatk'iiresi chaq chi raachisa ani raj chi t-iloq re anaqwan laa'at chi wank chik laa tiempo rilb'al. Pero moko kama' ta yookat xb'aanunkil. K'ajo' b'ihay xch'ina'usal nakaye sa' iglees. Ma k'ajo' tixch'ina'usal nakaye 100% li naq evangelio, li naq católico, li naq b'ayaq chika'in chankat. Pero la por mamá mare maak'a' chixb'eelom, mare xkam la por yuwa', malaj la por mamá xkam la yuwa' toj yo'yo, ni siquiera nakara b'ayaq yookat ralinankil sa' wochoch. Nakak'e tratar jo' ixul, jo' junaq itz'i, la, la por papá, la por mamá. Nakayib' chik charu nakatzekank. Ma xayib' chaq laa'at, mare laa'at xach'inatz'eq aayib' yoo chi wa'ak, k'a'ru xb'aanu la papá, la mamá, ya xe'xkuy rutz'b'al aran, hermano. Ut anaqwan k'a'ru yookat rik'ineb'. ¿Por qué eres un mal agradecido? ¿Por qué? K'a'ut, hermana, naq ink'a' k'ehom sa' kilob'aal li usilal xe'xb'aanu chaq aawe? Ra la papá, ra la mamá. Wi ak ch'ina cheek chik, hermano, k'am sa' wochoch. Porque yal aawe ajwi' li bendición. Maawil laawas, maawil laawanab', k'a neke'raj neke'ril. Maatzol aawe a'an. Ra laa papá, ra laa mamá. Mare xjunes chik. Mare xq'asuq'i laa pori yuwa'. Maja yuwa'b'ej anaqwan hermaan wankeb' sa' tenamit sa' b'e yookeb' chi wark. Taawileb' li kristiaan wankeb' sa' tenamit sa' parque chiru junaq li templo yookeb' chi wark. ¿Será que maak'a' ralal xk'ajol li kristiaan a'an? ¿Será que yuwa'b'ej a'an ink'a' xk'ires junaq li winq, junaq li ixq? Ut li Dios yo xyeeb'al naq laa'in tink'e xtojb'al rix eemaak. Laa'at yuwa'b'ej, laa'at alalb'ej. Maatz'eqtaanaheb' li xmalka'an. Ab'i naxye. Laa'in tinrahob'tesiheb', chan. Laa'in tink'e xtojb'aleb' li xmaak, chan. Li neke'rahob'tesin reheb' li xmalka'an. Naab'al yookeb' xk'oxlankil anaqwan. Mas us qak'amaq li mama' b'arwi' wankeb' li cheek, b'arwi' neke'ile' li cheek, chankeb'. Naab'al alalb'ej yo xyeeb'al, Qakanab'aq chaq qapapa sa' xyanqeb' li xna'ajeb' li cheek, chan. Us aranan te'ile'q te'saab'esiiq xb'aan li chaq'rab', chankeb'. Ma kama'an tab'i' kixye aawe laaporipapa, laaporimama naq Rachisa naq xatk'i chaq. Ma xatk'e tab'i' hermaan chi neb'a'nik naq laayuwa' a'an, naq laamama' a'an. Mare wank hoonal laa'at ya atz'am ya ik yookex xketb'al jun pohaq wi' aq po sa' ochoch. Mare laa'at alalb'ej yookat xk'oxlankil xb'aanunkil raayuwa' aamama' a'an. Li Dios yo xyeeb'al laa'in tink'e xtojb'al rixeb' xmaak li neke'b'aanu re a'in, chan. Y toj yo'yo la papá wa il la papá. Y toj yo'yo la abuela wa il la abuel. Wankeb' amamb'ej anaqwan hermaan moko neke'raj ta neke'ril x'abueleb'. Mas xik' neke'ril, pior naq wankeb' b'ayaq xtzolb'aleb'. Mas chi naq ak xtzol wa'ak sa' kuchar, sa' ch'iich'. Ab'anan li Qaawa' yo xyeeb'al, Ok we chi raqok aatin sa' xb'eeneb' li yookeb' chi b'aanunk re li na'leb' a'in, chan li Yos. Laa'in ajwi' tinyehoq reheb' naq wankeb' li xmaakeb', chan li Qaawa'. Chan ru wankat laa'at sa' ruuchich'och'? K'aru yookat re laayu'am laa'at yookat chi ab'ink ma yookat xb'aanunkil li us? Ma yookat xb'aanunkil jo' naxye aawe li Yos li wank sa' li santil choxa? Pero wi laa'at yookat chi wank jo' nakawaj. K'ajo' xaxmaay li yookat xk'amb'al chaq sa' laayu'am. Moko usilal ta xaq li yoo chi nach'ok sa' aab'een at poor, jun li josq'il chan, jun li josq'ink, jun li raqb'a aatin chan. Chakuyaq linpaltil. Kama' a'in nink'e li raatin li Yos. Laa'in maawa' waatin ninye eere. Mare wank neke'ch'ajko' rab'inkil. Mare wank neke'josq'o' rab'inkil. Pero chakuyaq li maak moko laa'in ta yun xyehok re. Ab'an nawaj tijok jun k'amokaq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Tijoqo jun k'amokaq sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus.